ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица бицараб хӀадис буго, аварагас абун буго: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». ГӀадамазда гьоркьоб бищун Аллагьасе вокьулев, гӀадамазе жиндир пайда бищун цӀикӀкӀарав ккола. «وأحب الأعمال إلى الله», бищун Аллагьасе рокьулел гӀамалаздасанги ккола, «سرور تدخله على مسلم», бусурманчиясул рекӀелъе дуца лъугьинабураб рохел. «أو تكشف عنه كربة», ялъунани гьев бусурманчиясдаса тӀаса босараб ургъел дуца. «أو تقضي عنه دينا», ялъунани гьесдаса дуца бецӀараб налъи. «أو تطرد عنه جوعا», ялъунани гьесдасан рикӀкӀад гьабураб ракъи. «ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا», – илан абун буго аварагас. Жуйла цо сагӀаталъ, цо дагьабниги заманалъ бусурманчиясул хӀажат тӀубан къватӀиве вахъин жиндие хирияб бугила, жиндие бокьулила, гьаб жиндир мажгиталда жаниса къватӀив вахъичӀого моцӀица игӀтикаф гьабиялдаса. «ومن كف غضبه ستر الله عورته», жиндир ццин къурчӀарав чиясул Аллагьас гӀунгутӀи бахчула, цинги, «ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه», жиндир ццин къулчӀарав чи, къулчӀичӀого гьеб ццин хӀалтӀизабизе, гьеб ццималда рекъон рецӀел босизе, я цинги гъоб ццин къватӀиб загьир гьабизе кӀолевги вукӀун, ццин къулчӀарав чи, гьев чиясул ракӀила Аллагьас разилъиялъ цӀезабизе бугила къиямасеб къоялъ. Кинабниги ракӀ хӀинкъун, цинги тӀур тӀудулеб бугеб мехалъ, гьев лагъасул ракӀ букӀине бугила разилъиялъ цӀун, абулев аварагас.